Inilah sarangnya. Coba gua nanya sama si Sein. Kan? Bang, rumah Saudagar Raisan mana? Emang ada pajak si Sein itu. Oh. Ini siapa ini? Oh. Romana pendiam amat. Artinya mah ngeremet ini. Ditambahin enggak gua? Bapak yang jagain kalau ada tamu ya. Saya istirahat dulu ya. Pendiam, Bang Gabang pendiam nih. Ditambahin enggak gua aja. Atau dekat mengengal lah. Kalau jauh tuh. Iya. Coba lu assalamualaikum. Iya. Sudah ke Raisan nanyanya. Coba. Iya. Assalamualaikum. Ya bukan itu mah. Ini siapa ini? Tahu itu orang Salam. ngomong. Ah? Ini bukan majikan. Siapa ya? Ini numpang nanya, Pak. Apa benar ini rumahnya Saudagar Raisan? Ini lu Raisan mana nih? Saudagar Raisan. Raisan yang di Bulakbong. Di sini yang namanya Raisan ada 3. Yang satu tukang cilok, Iya. yang satu tukang elas, nih yang satu juragan saya. Yang orang kaya bilang, yang dagang emas Intan Gumanten. Oh, yang dagang emas. Dia mengelas juga bisa sih dia, Pak. Ya, apa aja bisa juragan gua mah. Coba nanya lagi, jelasin. Bener ini rumahnya. Oh, saudara menanya juragan saya. Kalau saya boleh tanya Anda siapa menanyakan juragan saya? Oh, saya Ramdhani. Ramdhani, dari mana? Saya dari kota, jauh. Dari Iya. kota? Iya. Nah, ini siapa? Ini majikan saya. Ya, Assalamualaikum. Salam, Ki. Ya, perlu ini. Lah. Iya, kenal. Iya, kemarin lu di sono. Di mana? Oh, lu cengklong. Ya pakai domong. Sama-sama di cengklong juga. Lu kerja di sini. Bener, juragan. Ini juragan lu. Mending lu kerja di rumah gua. Oh, juragan nak. Wah, ini keamanan gua nih. Gua gaji, gua beliin motor NMAX. Waduh, iya ya. Kayak di sini pelit ya mah ini. Emang iya. Kemarin aja saya minjem duit gocek apa 50.000. Ah. 2 hari udah ditagih. Lu bilangin. Kenapa? Ada orang, ada tamu begitu. Waduh lah. Orang kaya. Dulu mulutnya bau amat ini. Gak habis makan ayam sih bau. Kayak bote ayam. Iya, udah ada. Ini lo ayam jatuh ke tanah, ke tai ayam. Ngomong orang kaya tapi mulut masih bau. Mau jadi juragan, mau ketemu juragan saya. Iya. Juragan Raisan. Ya. Waduh, ada perlu apa nih? Perlu sih baik. Baik. Iya. Enggak. Gua mempertua silaturahmi. Iya. Anak gua kan udah dewasa. Anak dia udah dewasa. Apa salahnya kalau gua jadi besan? Weta dulu. Umi Sukaryo. Di depan transaksi Umi. Saya ada 2 pilihan. Yang namanya tetamu datang di malam hari, ini udah kewajiban saya. Iya. Yang saya mau tanya, Hah? saudara mau niat baik apa jahat? Baik. Baik. Gua mau ngelamar anaknya. Oh, juragan. Anaknya Fitri. ada si Nengsi, siapa namanya? Fitri. Oh, Fitri. Nengsi ada siapa majikan? Nengsi mah anak jembatan merah. Ini sebagai apanya ini? Keamanan. Nih, keamanan. Mukanya kayak burung hantu ya. Iya. Coba lu kasih tahu. Benar mau ketemu juragan saya? Iya. Ini benar ini rumahnya majikan. Benar. Jangan di situ. Atau di mana? No, soal pojokan. Iya. Gua boleh ngepel emang. Masa iya gua orang kaya diusir-usir. Ya seorang keamanan wajib merintah, apalagi saudagar datang malam-malam hari. Ya, tunggu situ dulu. Dulu. Anak besok gua tangkap ya. Iya. Majikannya rumahnya sepi aja ini. Nggak ada yang. Majikan lu lagi hitung-hitungan. Ini katanya ada tamu dia kenal juragan. Makanya saya cegah dulu jangan masuk dulu. Katanya mah dari kota. Iya. Katanya kenal akrab sama juragan. Coba lihat siapa orang Sama itu. yang sampah. Tahu siapa namanya. Ya, bilangin si Kilap, anak dari Sukaujan. Oh iya, ini mah Bang Kilap ini mah. Iya. Ah, kenal juragan. Atau kenal. Pajak Sinar Terang bukan? Assalamualaikum. Salam. Bang. Nyampe. Lu masih lu rambut pakai dibule-bulein lagi. Iya, namanya orang kaya, susah Iya. senang. Kaya mah kaya aja bule mah jelek. Oh, ini kembar rupanya bajunya ya. Iya. Oh, merah semua. Musim Udah hujan, kenapa lu ngaruh masa Oh, lu? kalau merah mah sama geledek ini mah. Lewer banget. Aduh, ini apa kabarnya nih? Aduh, Kabar baik. Teng, keluar air, Teng. Iya. Keluarin air. Keluarin air. Iya. Air apa kayak lu keluarin? Lu masih usaha? Ya, masih lah. Namanya kalau nggak usaha mah nggak makan, Pan. Katanya Aja lu buka pabrik botol. Waduh, nggak jadi itu mah sekarang musim hujan botol. Waduh, botolnya susah dicuci. Temen gua dagang. Oh ini. Kalau jadi besanan, dia kaya, gua kaya. Betul, cocok, cocok. Ah? Iya, itu apa itu? Waduh, ini bahaya dan lu centeng aja tuh. Mulut gua lagi serawan. Bang Kilap. Waduh, kita udah wudu. Iya. Udah Iya. wudu, nggak batal. Centeng lu cakep juga ini. Ya lumayan Gua lah. kalau lu jual gua bayarin itu. Waduh, belum ada dibanderolin ini mah kayak gini. Ini ngomong-ngomong Bang Kilap masih dagang kulit. Gua dagang. Masih dagang kulit. Iya. Oh. Begini Raisan. Iya. Gua ini datang kemari, Iya, emang lu bener kata orang Ya kenapa? punya anak perempuan. Nah, itulah yang saya pikirin, Bang. Jadi kalau aduh dari malu malu saya. Teman-teman mah udah ada yang punya tuh, udah punya anak. Ini nyanyi temennya nih, teman sekolahnya. Udah ada yang di pesta ini minggu depan nih, temannya, teman sekolahnya. Udah Oh. kawin, udah punya laki. Eh juragan, jangan mau dia orang tua bangka masuk pacaran sama anak juragan. Lah. Eh, Emang gua tahu. emang ini Ya. maksudnya nanya-nanyain anak saya. Gua mau ngelamar anak gua. Waduh, Anak gua. aduh Bang, atuh malu mikir Bang. Apa kan udah tua, masa sih mau sama anak saya? Kan Sial kita temen lu. Bang. Enggak, takutnya mau ngelamar aja. Buat anak gua. Oh, buat anak juragan. Si Usup namanya. Kirain buat juragan. Jadi anak gua begini. Iya. Sekarang sekolahnya udah lulus. Ya, gua mau kawinin sama anak lu. Oh iya, inget yang dulu masih segini. Si Usup. Si Usup, iya, Yang dulu di Gupo. Emang sekarang tinggal di mana sekarang? Nggak tahu di bopon kue ini. Iya, seingat saya mah di Gupo masih enjong. Iya, dia berteman sama si Radi tuh. Oh, Radi Kate. Iya, yang kecil. Iya, ya Kate. Ini ngomong ngomong ke dia. Temen anak gua, Torek. Kalau gua nggak jujur ke situ kemana lagi? Iya. Ini Ngomong-ngomong ini anak lu punya anak perempuan. Oh, ya udah tadi saya ceritain, perawan udah perawan kalau kayak tua mah udah tua. Cuman ini emang si Usup belum punya bini. Belum. Nah. Kemarin juga ada yang ir. Gua nggak kasih, masa ya orang kaya bininya. Atuh iya itu iya, bagaimana ngitung duit nanti. Coba anak lu yang mana? Nih, taruh. Putri, Tri. Siapa namanya? Si Putri. Ini dia. Ini teman bapak ini. Ini Putri. Encang Kilap, Encang Kilap. Iya. Iya. Saya si Putri. Iya, Si Putri itu merah. Seragam. Oh, iya, mau mesen bakal mantu. Namanya sama bakal mantu. Besan. Ya, mari mari. Nah. Ini duit di situ semua adanya, minjem dulu buat mersen. Iya. Ya, ntar kalau udah ramean diganti. Ya, gocap ya berapa? Mersen ono bakal mantu. Dipulangin ntar kalau kemari bawa duit. Satu mersen minjem. Ngaku orang kaya tapi mersen buat calon Iya, saya mantu mersen minjem. juragan. Iya, saya mersen aja. Jangan. Jangan. Minjemnya mah bukan ke siapa-siapa, calon mertuanya. Ya, Minjam ini mah ya. ya, minjem ntar ngabesan dipulangin. Putri, Juragan mau-mauan aja lagi. Ah, Anak ini umur babak persen. kilap. Babak kilap. Iya. Anaknya rada lemes juga ini ya. Iya, cocok emang sama si Usup. Apa anaknya si Usup, anaknya masih bujangan. Gimana ini impas? Nih kan saya meresen. Ya. Kasalno besan sialan. Nih. Ini nggak ketemu nih. Nih Bapak, ya mersen Putri. Iya benar. Mersen. Duitnya. Impas. Bagaimana impasnya? Lah itu kan duitnya pulang ke besan. Dia pakai baju ini kayak si Olin. Eh, Ah, begini. Udah dah, masih meseri ini mah. Kemari melancong. Iya. Ini kalau diterima mau ngelamar. Iya Neng, begini. Iya namanya bapak, bapak juga punya latar belakang. Mari duit. Ini duit ya. Jadi ada pelangkah, pepesing, cecingkrem, Iya. sing, langkah kampung. Di sini semua ini. Iya. Belakang kampung Ini segala. berat amat tas ini. Gua megang yang pertengahan. Udah Neng, ini terima jangan Neng. Iya. Mau nerima. Terima ya, Nang. Anaknya udah kenal belum? Masih terima. Udah yang penting mah anak soka mau dia mah menurut apa kata orang tua ini Apa mah. kata orang tua? Ya. Coba Neng, tuh berat. Aduh ini mau berapa kintal ini Ah, Mas. terima ya Putri. Putri. Nanti si Usup ngelancong kemari, ya. Pantang. Ganteng. Pokoknya udah gak kecewa dah. Kalau ngeliatnya dari gunung. Iya, dijodohin. Betul, betul. Ya, Bapak pulang ya. Ini jadi udah saya terima nih. Terima. Ya udah. Neng. Ya besan, bakal besan. Bakal besan dah. Iya. Nanti gua mau pesta. Iya. Iya. Lenong Cantal Group. Iya. Tenang. Kemarin ditambahin orang mah. Ya. Jadi besan. Ya, besan. Udah ya. Ya besan. Ini ngomong-ngomong nanti kalau itu ngepel apa ya? Iya, tapi jangan ngomongin saya kalau saya pulang. Enggak. Hah? Udah jangan ngomong situ dulu. Ya, ya udah. Ya. Hati besan. Ya. Waduh, nggak minum-minum acan tuh besan. Tuh, Neng, dasar namanya jodoh ya. Terima aja udah. Yang penting mah suka senang udah, yang penting mah biarpun nggak bisa nyenangin orang tua, yang penting mah anak bisa senang. Iya. Pokoknya rumah kalau nggak ada duitnya. Nah, Ah, emang mau makan gantengnya aja. Iya. Biar kaya, biar jelek juga yang penting mau kaya, duitnya banyak. Yang penting mah kurus badan. Iya, maksudnya dirawat. Ayo. Paling enak si mangga udah, pohonnya tinggi, buahnya jarang. Kalau paling enak nona si orang punya, paling enak si orang punya. Pergi kemana? Ya. Alhamdulillah sekarang saya sudah sehat dan juga sudah pulih sedia kala. Tidak? Bang, ini perut saya kenapa Bang? Aduh, kenapa jadi begini ya? Abang yang mula-mulain. Ya tuh penida juga tuh. Katanya sedikit-sedikit, enak diterusin jadi begini saya Bang. Aduh, udah. Bang berat amat ini Bang. Uyek-uyekan lagi. Penida juga tuh. Habis saya juga kan yang belah sini, dia malah yang tengah-tengah. Sayang kata saya mah jadi begini saya Bang. Udah gini ya. Ya Bang. Sebenarnya abang juga nggak tega buat ninggalin dia. Ninggalin. Abang di sini aja Bang. Kalau abang di sini aja bagaimana? Ntar abang nggak bisa ketemu sama orang tua. Abang balik lagi nggak ke sini? Janji ya Bang, janji sama Ida kalau balik lagi ke sini. Ayo janji apa? Jadi abang kudu janji. Iya. Ya, begini dah. Kalau memang sekiranya abang tidak balik Iya Bang. ke rumah Ida, abang gila sepanjang jalan. Bener Bang. Kalau abang nggak datang-datang, saya susulin ya Bang ya. Iya nggak apa-apa. Iya Bang. Abang pamit ya. Itu janji saya Bang. Iya. Ida sehat-sehat ya. Iya Bang. Ida, Ida. Hati-hati ya Bang. Salah. Aduh, saya takut sama emak ini kalau ketawa. Ida, Ngumpet ah, ngumpet. Ida. Mana nih anak? Gua udah pulang ini nyari obat-obatan. Nanti kalau ada pasien datang lagi, kalau obatnya nggak ada, dedaunnya nggak ada, gua ntar nyarinya. Ini repot. Hah? Ini anak belum pulang emang kata. Udah bang lagi tidur kali Ida. Tidur. Bukan gua menungguin dari tadi masih ojol. Mak, Pulang saya meriangin Mak. Ya, meriangin. Dingin. Apa lu? Lu meriang. Nggak tahu Mak. Badannya adem sih bang. Nggak tahu badan adem kalau meriang bagaimana. Saya mau tidur lagi ya Mak ya. Di. Tidur lagi. Iya mak mau tidur lagi mak. Bang, dikerok, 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 mau dikerok. Enak mak mual Kerik, mak. kerik. Kerikin, Minum tolak kerikin. angin. Tolak angin yuk. Nggak mau minum tolak angin, nggak Minum. mau dikerokin. Oh, Ida. Nah, kita ke klinik, Nggak mau. klinik Tegalangus yuk. Nggak. Ida mau tiduran aja. Eh, Ida, Ida. Lu nanti kalau anak kata sakit, gua anak gua, lu atu-atunya Ida. Kalau anak kata lu sakit, gua mau lu ada apa-apa, gua bagaimana Ida? Baiknya tiduran mas, saya Nggak mau boleh, tiduran. nggak boleh. No, Nggak no, mau. nggak boleh. Obatin dong, obatin. Kerikin sama emak. Kerikin yuk. Ida, kerikin dong yuk. Kerikin sama emak. Bajunya buka nih, kainnya buka. Nggak mau. Ya, abang, si Ida bang perutnya. Ya Allah Ida. Aduh, ya Allah Rasulullah. Ida. Ya nasib malam, Aku gendut. ya nasib malam, nasib malam bawa bencana. Tak sengaja malam, saya Bang, di mana punya jatuh di kursi Siapa bilang tidak disayang? Bang, punya anak Anaklah satu semata wayang. Sakit amat kena duri. Durinya patah di dalam tulang. Sakit amat saya punya diri. Baru bercinta diambil orang. Ida, jawab perbuatan siapa ini? Perlu menendung begini. Ya Allah. Mama jangan ngomel. Orang tua dibohongin, gak muntah, masuk angin, dibawa ke klinik kagak mau begini. Ini loh bang, kita namanya orang dukun bang. Mau naruh muka di mana bang? Anak kita bunting. La ilaha illallah. Ntar mah punya cucu. Woi, gua nggak bangga, gua nggak senang. Ini lu hamil di luar nikah, Ida. Lu nggak kompromi lagi, lu mau kasih tahu orang tua, Ida. Ma jangan ngomel ma. Ya Allah, Ida. Nggak sengaja ma. Ampun bapak, ma ampun. Ida, bapak lu sama marah terbatang di sini, Tidak Ida. minta maaf, Ma. Malu-maluin orang tua, Ida. Bang, ini bagaimana, Bang? Satu dua Bang, la ilaha illallah. Ida, lu kemalu-maluin orang tua, Ida. Satu dua, aduh sayang, si kuda lari, tidak nggak sengaja Ma. Bang, kita lagi bikin pandang di sini Bang Kampung ini Bang. Masa anak dukun patah anaknya sampai hamil begini di luar nikah Ida, mohon maaf Bang. Satu dua, Lu si anak sendiri kamu anak gua sampai begini gendut Ida. satu dua, Malu Bang, malu saya malu. aduh sayang bebas, si kuda lari, ampun bapak, ampun, Nggak sengaja pak. Tidaklah sama, Ampun bapak. tidaklah sama. Aduh sayang, Bang, kalau andai kata si Ida kita bengisin ini anak kita satu-satunya Bang. Ini apa boleh buat Bang udah terjadi begini apa adanya dengan anak kita Bang. Ida, bangun dong. Mak juga kasihan sama lu perawan-perawan kenapa bunting duanan. Enak mah. Ampun bapak. Enak sih enak ini lu nggak ada harganya, nggak ada duitnya. Perawan-perawan mana cakep. Kuping bang. Tidak. Atuh mama bapak begitu melulu jadi Ida pengen. Emang lu ngintip, lu ngintip. Iya ngeliatin. Lu anak masih kecil udah idep-idepan begitu. Angkok-angkokan. Emang abang angkok-angkokan. Kata saya nggak pintunya tutup nih anak nonton. Ma, Apa no? Ma kalau sayang sama Ida. Mas sayang, anak emas satu-satu. Ma beli jarum, mama benang. Buat apa no? Nanti kalau lahir ma, jahitin kain. Oh iya bener Nong ya. Iya Ida, maafin ma andai kata emak kasar sama lu ya Nong ya. Anak emas satu-satunya ini Ida udah sayang sama emak. Iya emak juga sayang sama Ida. Ini barangkali Ida takdir lu Nong. Bapak, Bapak beli bangku buat bikin balai. Ntar saya kalau lahiran di balai, Bapak belonjo. Iya bang bener. Nah, saya suruh beli benang sama jarum. Saya Iya. Bambu. Ntar kalau andai kata si Ida lahiran emang bener masa sekarang musim banjiran kalau nggak ada balai anak cucu kita nyemplung. Saya di dalam aja malu sama Iya, Nong. tetangga. Iya. Bye-bye. Lumayan. Iya Nong, oh, kasihan Ida. Gua sih. Udah emak pergi. Lu bye-bye di rumah ya Nong ya. Iya. Jangan kemana-mana lu lagi. Udah bapak cepet beli bambu. Ayo bang, kita turutin ini demi anak kita si Ida ya bang yuk. Warung Siaman. Iya yuk. Sebenarnya masih kasihan sama orang tua saya. Saya juga nggak tega. Saya bikin malu keluarga saya. Saya bingung. Mana Bang Ucup belum datang juga. Saya mau minum racun takut. Saya mau bunuh diri aja dah. Biar emak sama bapak gak mau menanggung malu. Saya bunuh diri biar takut-takut juga saya. Aduh ngeri amat ya ngelihat golok. Aduh. Aduh, udah nih dapet nih benang sama jarum buat ngejahitin popok buat cucu saya nanti kalau bila mana si Ida lahiran saya bangga anak satu-satunya dapet cucu. Ida, nah, Ida, oh abang udah iya bareng amat bang, abang beli bambu di Sisola. Oh Edi iya bang, Ida, dah, ya Allah ya Allah, abang, ya Allah Ida, ya bodoh nih ya Allah Ida, abang. Astagfirullahaladzim, ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi Abang, ini sih udah kepengen saya suruh beli benang sama nyebut. Ida maafin mana kata mak Nunong. Bang tolong ditutupin mayat si Ida bang. Ida maafin Maya nong ada kata mak ngemaki-maki Ida manong. Maya nggak nyesel Ida. Nasib malah jadi begini. Dalam kandungan si Ida belum lahir bang. Nah, ada saya. Ya bang. Andai kata si Usup tahu saya juga gak nyesal bang. Bang, apa boleh buat anak kita sudah tiada bang. Ini sudah tiada salah lagi, ini perbuatan anak juragan. Ya Allah Ida, lo begitu cepat meninggalkan masa bapak no. Nasib malam ibadah, badan hidup ditinggal mati bang. Anak gua ninggal, Wak. Iya bang. Kasihan. Emang itu kenapa perutnya? Perutnya lagi bunting bang. Mudah-mudahan arwahnya diterima di sisi api neraka. La ilaha illallah. Pan uyak. Tuh minta bantuan sama RT tuh. Bang ini si Ida. RT. Ida mati sepotong kali bang, ini uyak kakinya. RT. Pak RT, Bapak Mandor, Bapak RW tolongin saya. Tolongin Pak RT tuh orang nggak punya tuh. Saya orang belangsak Pak, boro-boro buat beli kain putih. Pak, tolongin anak saya lagi gede perut Pak. Pak RT udah, Pak RT-nya udah pada kumpul. Dia lagi berbadan dua, bye-bye bang ya. Ya ilah, ilolo si Ida begitu cepat ninggalin kita bang. Iya bang. Sekarang begini aja bang, udah mungkin udah nasib kita. Kita harus berpisah sama si Ida bang. Apa salahnya sekarang begini aja bang, kita bantu doanya sama anak. Apa salahnya kita menyiapin tahlilan dia yuk bang yuk. Ya cucu gua dibawa dalam lahan. Podarsi punya cucu. Sampai di rumah orang tua saya. Assalamualaikum. Itu udah sampai, Mamang jauh amat. Ini bapak. Assalamualaikum. Pak. Pak Jeteng. Ini bapak kemana? Bapak ada di rumah lagi istirahat di dalam. Saya ditulis surat disuruh pulang, ada apa? Ini lu udah sembuh udah? Alhamdulillah udah sehat. Alhamdulillah. Ngambil DP sekarang mah. Besok. Jangan ngambil DP metong ya. Ntar bilangin dulu sama bapak. Iya. Iya. Ada apa? Yusuf. Udah sembuh dong. Iya, Til. Waduh. Ini bapak ada apa? Nulis surat saya disuruh pulang. Sampai surat bapak. Alhamdulillah sampai. Tuh, bener. Alhamdulillah kalau sampai mah Pak. Tuh Den, gua sekarang udah bawa tas no. Iya. Wah ini kan orang kaya. Kebetulan gua punya anak satu laki-laki. Yang perempuan lagi sekolah ke Australia. Oh iya. Baru berangkat doang. Tahu dianterin siapa kali. Begini Tong. Gimana Pak? Usup sekarang bapak udah jodohin sama saudagar Raisan anaknya. Orang kaya. Jadi duren ketemu duren. Iya duren. Betul. Atau bapak ngejodohin wanitanya Usup belum kenal. Iya tapi Usup harus nurut sama orang tua. Cakep. Ya. Cakep Sup, orangnya Sup. Aduh Ya. sayang Sup. Ya kalau memang udah jadi kehendak bapak ya gimana Usup nggak bisa. Iya mau aja. Nanti Usup mau buka perusahaan di mana? Bapak yang modalin. Oh jadi Tuh. bapak ngemodalin Usup buat Iya. usaha. Coba tukang ojek di pasar Kampung Melayu suruh ngebesan. Iya, ntar saya bilangin ya. Iya. Coba Pak Raden si Dusi, becanya mau dipakai dulu gitu. Ya, sudah, ya. Mana dia? Jadi sekarang karena hari mau ramean, kita berangkat ke sono ngabesan. Lu pakai jas yang rapi. Ayo kita ngabesan. Ayo tetangga kita sanan sanin. Saun. Ayo ayo ayo. Mana dia? Pakai jas, pakai jas. Ngambil jas, Wak. Iya, Yang rapi, Den, yang rapi. Jangan malu-maluin kita mah orang kaya. orang kaya kita mah. Jangan malu-maluin, Mana? Den. Tadi jas yang dijahit dari tai elor. Itu di situ ada jasnya, jas si itu si Aji itu siapa? Ya. Tadi? Jas hujan tak apa? Itu apa, Teng? Tuh, ini gua bawa duit. Bini lu Bukan. cakep tong bini lu. Isinya sepatu. Oh, sepatu. Iya, buat nikah. Bini lu cakep tong. Ini waduh tas boleh nih gua bawa pulang. Jangan. Tas orang. Ini isinya sepatu juragan. Domelin Si si mati itilan nih, Wak nih, apa yang dibawain pulang? Udah tas masuk. Dandan yang cakep, Tong. Nah, kan begini kan kayak orang kalau begini. Nah, lu kemana aja? Itu rambutnya sampai pada kuning. Saya Bos. sisanin undang. Udah saya bilang-bilangin. Ayo kita jalan. Ayo besan, besan, besan. Aduh keluar rambutnya nggak ada yang hitam. Segala Ayo. mau pancing segala ini. Aduh. Puyeng malam ini. Juragan gua malam ini katanya kedatangan tamu. Aduh, repot emang. Nih, udah kan. Pertama di sini nih. Ya udah di sini dah. Enggak soalnya ini kan janji minggu malam Senin ini. Pas ini udah pas. Pampangnya udah siapin pampangnya, pampang tenda. Udah kita ngambil dari orang ono jati jengkol. Jati jengkol. Iya. Si ininya udah beres, Boy. Si Putri. Nih. Udah siap. Neng, aduh. Duduk, duduk. Dua, dua, dua. Petasan, petasan. Ya. Nah. Ya petasannya pasang. Atuh besan di Lemo, masang petasannya di Kampung Melayu. Ya. Assalamualaikum. Salam. Tenteng gua Siapa mana ini? ya? Assalamualaikum. Nah. Eh, Besan. besan nyampe besan. Eh, besan. Ih, besan. Ih, iya. Iya. Tong, mari. Ini mertua lu, ono bini lu, no. Ya. Ayo. Ya, ini. Tuh, tong bakal bini lu. Bapak milihin bini lu sama juga milihin ketan buat kue cang. Nggak ada cerainya atuh juga. Benahin, Teng. Benahin, Teng. Ke dalam Ya, benahin, Teng. benahin. Ya, Benahin, besok jangan sini, kalau jangan gua sini, pesta jangan sini. pulangin tuh. Beras 7 karung. Juragan, nih masih ada ketinggalan. Di, aduh ya. Ini namanya kue. Ya. Ah, ini begini aja. Ini besok. lemarinya mana? Spring bednya mana ini? Udah nyampe duluan katanya. Di nyasar kali jam belum nyampe aja. Waduh. Ntar dikirim juragan. Iya. Besan? Wah, kita nggak bikin undangan, Wak. Iya, ini kita selamatan aja. Iya benar. Supaya ini pernikahan anak kita selamat. Biar langgeng. Ya, Ya. ayo. Jali-jali. Jali-jali bang. Mari. Ini besan sama besan nggak ada perempuanan. Sayang. Oh, di situ. Tadi di sini. Kenapa kagak dipegangin, Non? Emang duduknya bagaimana? Atuh perlu deket. Nggak bisa lu meniru dia. Atuh perlu deket sama laki lu. Tadi nggak ada laki lu, Nong. Di kemana? Besan, ini hari besan udah tanggung jawab. Ye, kalau saya yang tanggung jawab. Cari di mana anak saya susut. Bareng-bareng kita cari. Ayo bareng cari. Cari. Bang, saya Ida, Bang. Saya mati bunuh diri, Bang. Tekukur. Ini anak kita, Bang. Uduk. Ida sudah mati. Saya kemari nagih janji Abang. Janji apa, Ida? Katanya Abang mau datang nemuin saya. Akhirnya Abang nggak datang nemuin saya. Jangan, Ida. Saya putus asa, saya bunuh diri, Bang. Kukur. Maafin Abang, Ida. Ini saya serahin anak, Bang. Ida. Abang ikut saya, Bang. Jangan, Ida. Ikut saya, Bang. Abang saya cekek. Ida, Tuh. Waduh, besan. Si Usuk mantu saya ini. Tuh, bangun tuh. Stop. Itu kenapa? Tuh. Usuk. Ya, ini anak kenapa tidur di jalan? Mati, waduh mati. Bawa ke dalam, bawa ke dalam dah. Bawa. Berat gue mah nggak kuat, Torek. Bawa. Sama ribet pakai dasi, ribet ngangkatnya ribet. Masuk ke sini dulu. Ye, kemanain? Ayo, Bang, bawa ke dalam, bawa ke dalam. Gua ribet ngangkatnya pakai dasi mah ribet. Enggak ini. Fokus ke dalam, ke dalam main. Beduk subuh temuyang-muyang kita hidup Tuhan yang sayang. Sono. Maka cerita hantu menagih janji sampai di sini tamat. Saya berpikir dengan hormat supaya tuan rumah selamat, anak wayang selamat, penonton selamat, selamat berpisah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.